Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, Luna. Lunabelle o ya kwa konsarateng ya gagwe ya ntlha ya motantsho wa ballet. O rata motantsho wa ballet ka pelo ya gagwe yotlhe mme fela o tshaba go bina fa pele ga batho ba le bantsi. O tshaba go dira diphoso fa a diragatsa. A ka dira jang gore letshogo le fele? Dumela, Lunabelle. O ntse o ya jang gompieno Rre Ke ikutlwa ke tsofetse gompieno ngwanake. Goreng Rre Ditsala tsa gago di ntse di bina thata kwa sekgweng. Ke gopola fa ke santse ke le monnye. Thito e ya me e ne e ya kwa le kwa fa ke utlwa mmino o tshamekiwang ke phefo. Jaanong fa ke tsofetse jaana, thito e ga e tshikinyege le seng. Ke maswabi Rre se tshwenyege ka gore makala a gago a ntse kgona go tshikinyega. Seo ke nnete Lunabelle ngwanake. Ke itsitse gore o tlile go dira gore ke ikutlwe botoka. Goreng mongwe le mongwe a bina mo sekgweng Rre Ba itirela metantsho e farologaneng ka go kopa diphologolo tsa kwa polaseng. go tshwanetse ga bo go le monate le ruri. Eya, a ko tsamaye o ye go dira le bona. Ke tla dira jalo, ke tla go bona kgantele Rre Gantele Lunabelle. Nkwe le Gerald ba tshikinyega le go tlolaka jaaka diphologolo tse dingwe. Ke phologolo e feng? Ba tlola jaaka tshwene. A mme tshwene ke phologolo ya kwa polaseng. E re bone gore ba kgona go kopa phologolo efe gape. Dumela Nkwe, dumela Gerald, goreng le tlola ka jaaka tshwene? Dumela Lunabelle. Re itirela motantsho go ya ka fao diphologolo tsa kwa polaseng di tsamayang ka teng. Fela tshwene ga se phologolo ya kwa polaseng. Itja! O nepile Lunabelle. Re a leboga. Ke itumelela go thusa, jaanong goreng le dira motantsho? Re tlile go direla Ted moletlo o monnye. O tlhoname, gore gagetse eng? O ne a bakile dikuku go naya batlhokomedi ba diphologolo ba batlang kopanong. O di tlogetse mo teng ga onto lobaka lo loleele ka phoso. Eya, gape ga ana dilo tsa go dira tse dingwe. Ao, Ted wa batho, go gontle fa le batla go mo itumedisa. A le nna nka tsaya karolo? Eya Lunabelle, tirisano mmogo e botoka. Ke itse pina ya diphologolo tsa kwa polaseng. A nka opela fa le ntse le bina? Go siame, ke tla opela, mme fa ke dira modumo wa phologolo, lona le tla tsikinyega jaaka phologolo eo. A re simololeng. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there. Here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Go monate jang. Opela gape Lunabelle. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a chicken, E-I-E-I-O. With a cluck here and a cluck there. Here a cluck, there a cluck, everywhere a cluck cluck. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. jaanong re na le kgomo le kgogo
ke akanya gore e latelang e tshwanetse e nne katse. Nya Gerald, katse ke phologolo ya kwa polaseng. A ga go jalo Lunabel? Ke ile ka ya kwa polaseng ya ga malome mme ka fitlhela dikatse tse 3. Se tshwenyege Gerald, wa itse jaanong gore phologolo di le dintsi kwa polaseng go na le dipitsi, ditonki, dinku, dipidipidi, dintšwa, jalo. Diphologolo tse dintsi jaana ga re kitla re fetsa go bina jaaka tsona tsotlhe. Ke nnete seo, go ka nna jang fa re ka dirisa tse 3 fela, kgomo, kgogo le katse. Le nna ke a dumela Gerald, a re dira jaaka katse pele. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a cat, E-I-E-I-O. With a meow meow here and a meow meow there. Here a meow, there a meow, everywhere a meow meow. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Ke akanya gore re siametse go ya go itumedisa Ted jaanong. Ke solofela gore ga nkitla ke tshoga. Fa o ikutlwa o tshogile, leba fela sefatlhego sa mongwe yo o tletseng boitumelo. Seo ke kakanyo e ntle, ke tla leka seo. Ea, a re yeng. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. A bonang ke nkwe. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Bonang ke Gerald. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Bonang ke Lily. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Ditsala re opela mmogo, 1, 2, 3, 4. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. Nnyaa hle, goreng ke lebetse dikuku mo ontong jaanong ke tlile go ba naya eng kwa kopanong? Oh Ted, a ko o akanye hle Ted. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Dumela Ted, ke utlwile ka se se diragetseng, ke maswabi. Ke a leboga Lunabel, ga ke itse gore ke tlile go dira jang. Re na le sengwe se se ka go itumedisang Ted. Ke eng sona seo? Ina le motantsho, seo se a itumedisa, ke kopa le mpontshe. Ted, Gerald, a o siame? A o siame Lunabel? Lapologa o re lebelele. Go siame. 1, 2, 3, 4. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a chicken, E-I-E-I-O. With a clack clack here and a clack clack there. Here a clack, there a clack, everywhere a clack clack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a cat, E-I-E-I-O. With a meow meow here and a meow meow there. Here a meow, there a meow, everywhere a meow meow. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Bontle, e le ruri, ke a leboga. Ke kopa le dire seo gape. Go siame, Ted. A le siame. Hey! Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there. Here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had
clack here and a clack there. Here a clack, there a clack, everywhere a clack clack. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. le dirile bontle gape ke a leboga ditsala Re itumetse fa o ratile seo. ke fetsa go akanya ka ga sengwe ke tla ya kwa tsimong ya me go ya go tsaya ditamati digwete lettuce le dipepere tse tala ke tlile go direla bao ba tlang kopanong salad e monate Seo se utlwala se le monate, Ted. Ke itumela fa o ikutlwa botoka, Ted. ke leboga lona gape ditsala ke ne ke lebetse gore dikakanyo tsa me di dintle fa ke itumetse Dikakanyo tse dintle kgotsa dikakanyo tse di monate. E seng dikakanyo tse di monate, dikakanyo tse di rothisang mathe. lona belo ngwanake a o itumetse le ditsala tsa gago gompieno Go ne go le monate, Re Om. Re dirile gore Ted a itumele ka pina ya rona le motantsho. ruri Ke ne ke na le ditlhong tsa go opela. wa bo o dira jang Ke ne ka bona difatlhego tse di itumetseng tsa ditsala tsa me, mme ka repa. ke itumelela go utlwa seo ngwanake Ke a leboga. Ke tla go bona mo nakong e e tlang, Re Om. ke tla go bona mo nakong e sa fetiseng pelo lona belo ngwanake Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell.